Чӑваш Енре сасӑлав иртнӗ тесе йышӑннӑ. Кун пирки тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков паян ирхи ултӑ сехетре йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен суйлавӗсем пулчӗҫ. Ҫапла вара малтанхи пӗтӗмлетӳ тӑрӑх сасӑлава мӗнпур суйлавҫӑсен 55 проценчӗ хутшӑннӑ. Чи пысӑк хастарлӑх Елчӗксем, Хӗрлӗ Чутайсем тата Красноармейскисем кӑтартнӑ. Ку районсенче суйлавҫӑсен тӑхӑрвунна яхӑн проценчӗ суйлава пынӑ. Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче вара ку кӑтарту самай пӗчӗкрех. Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче чи нумай сасӑ ҫак тивӗҫе вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫтарнӑ. Уншӑн 75 тулли те 50 процент сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ хастарӗ Александр Андреев, унӑн 10% ытларах, виҫҫӗмӗш ЛДПР партири Константин Степанов, пиллӗкте 48 ҫӗрмӗш процент, пенсионер партийӗнчен тупӑшнӑ Николай Степанов виҫҫӗ те 51 ҫӗрмӗш. Сергей Матвеев Раҫҫей патриочӗ иккӗ те 13 ҫӗрмӗш процент сасӑ пухнӑ. Ку бюллетеньсен 94 процентне шутланӑ хыҫҫӑнхи кӑтартусем. Республика Пуҫлӑхӗ пуканӗшӗн тупӑшнисем суйлав участокӗсем хупӑннӑ хыҫҫӑн пӗрлехи информаци центрӗнче тӗл пулчӗҫ. Пурте хӑйсене пулӑшса пынӑ, вӗсемшӗн сасӑланӑ ҫынсене тав турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев акӑ мӗн палӑртрӗ. Чӑн малтанах ман темиҫе хутчен тав сӑмахӗ калас килет пӗтӗм чӑваш халӑхне. Питӗ нумай сӗнӳсем, питӗ нумай тӗрлӗ енлӗ проблемӑсене тӑратнӑшӑн. Мӗншӗн тесен ҫав сӗнӳсене пӗтӗмӗшле пухса, ҫав проблемӑсене пӗтӗмӗшле пухса эпир Чӑваш Республикине ҫитес пилӗкҫуллӑха аталанмалли программӑна турӑмӑр. Ҫавӑнпа та пурте пӗрле ӗҫлени пирки ҫак программа пирӗн паянхи кун питӗ тӗплӗ программа пулчӗ. Кашни территоринче пилӗк ҫул хушшинче мӗн тумаллине кӑтартса палӑртса хӑвартӑмӑр эпир ҫак программӑра. Калас пулать, ҫак программӑна эпир сахалтан та виҫӗ хутчен сӳтсе яврӑмӑр. Чӑн малтанах экспертсемпе. Ун хыҫҫӑн отрасль енӗпе виҫҫӗмӗш шут вара кашни муниципалитет площадкинче. Ҫавӑнпа та темиҫе хутчен ҫак программӑна сӳтсе явнӑ пирки паянхи кун ҫак программа питӗ тӗплӗ палӑртса парать, хӑш енӗпе пирӗн мӗнле ӗҫлесе пымаллине. Унсӑр пуҫне, паллах, тав сӑмахӗ паянхи сасӑсене панӑшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак экзит-пул кӑтартнӑ тӑрӑх питӗ пысӑк результат, маншӑн вӑл питӗ яваплӑ самант. Ҫак мӗне пӗлтерет? Ҫак вӑл пӗлтерет ӗнтӗ, паллах, эп хам енчен чуна парса, чӗрене парса ӗҫлессине шантарап. Унсӑр пуҫне хам кӑна мар, паллах, кабинет министрӗсен членӗсене те тата администраци пуҫлӑхӗсене те ҫавӑн пек ӗҫлеме хистесе, йӗркелесе пыратӑп.